ceng Tin-Hungh. Tov mbuo souv jienv mbuo baaux nzung yiem nzung Maengx Bung 103. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv oc. Tov dorh ziec Ziouv tin-dorngh Diex, weic Ziouv ninh korv-lienh mbuo za'gengh kang haic. mangc Ging-Sou yiem E^fe^so Sou 4 zaang 26 yiemc. Ephesians chapter 4, verse 26, ninh gorngv mbuox mbuo, se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv oc. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo dauh dauh mienh maaih ziangh hoc mbuo maaih qiex jiez yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Mbuo maaih qiex jiez gunv taux mbuo nyei maengc nyei. Mbuo maaih qiex jiez gunv taux mbuo nyei sienx fim nyei oc. Mbuo maaih qiex jiez gunv taux mbuo nyei. Mv baac mbuo maiv dungx qiex jiez, bun norm qiex jiez naaiv gunv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei baengh orn, gunv jienv mbuo njien-youh, gunv jienv mbuo nyei sienx fim. Mbuo mv haih bun ninh daaih gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Norm qiex jiez naaiv, dongh last week lorqc, jiex daaih mbuo duqv mingh, duqv buonv orv, duqv ndaam congx faaux lomc deix mienh nor, mbuo duqv mingh saau lomc. Weic zuqc nor koi njaengh nyei hnoi oc, nor koi njaengh nyei hnoi, mbuo m'jangc dorn fai sieqv dorn deix mbuo mingh saau lomc deix, oix ndaam congx deix nor, mbuo zuov mv duqv taux norm hnoi, buonv koi njaengh nyei hnoi naaiv, mbuo duqv mingh faaux lomc, mingh saau njaengh lorz njaengh buonv oc, lorz orv buonv. Yie yaac fih hnangv nyei oc, taux norm hnoi naaiv, yie yaac duqv mingh saau lomc nyei oc. Norm jiex daaih norm leiz-baaix Saturday naaiv, opening season oc, opening day naaiv, deer season naaiv, lungh ndorm nziouv nyei mingh, lungh ndorm nziouv nyei mingh, niouv jienv mingh. Mbuo funx daaih, jiex daaih nyei i siec hnoi jiex ndaangc jienv koi njaengh nyei hnoi, mbuo buatc aqv gaax buatc lungh mv nangc juangv haaix oc. Mv baac mbuo buonv njaengh mbuo zorqv jienv lungh meih ndaauv, zorqv houx ndaauv zuqv jienv, zorqv nduqc siou zuqv jienv. Mv baac mbuo saau jienv lomc mbuo faaux taux jiex niouv jienv lungh mingh, taux jiex mbuo juangc jienv jauv-hlen, juangc jienv lomc naaic hlen naaic. Liuz mbuo yaac jaav faaux jiex lomc mingh, mbuo zuov njaengh oc, faaux jiex mbuo zuov nzaeqc buonv. Faaux ziangh hoc, faaux jienv mingh, hanc cuotv jienv mingh, yuoqv nyei oc, mbuo zuqc oix jaiv guangc mbuo nduqc-siou. Mv baac yie taux dorngx, mbuo taux mbuo dorngx, dongh mbuo mingh nyei dorngx wuov, mbuo gorngv, Ov, naaiv buatc njaengh caaiv siang nyei. Ov, naaiv yietc liuz buatc njaengh daaih, maaih njaengh jauv nyei, njaengh loc jiex jauv nyei dorngx. Mbuo mingh zueiz jienv wuov zuov jienv. Mingh zueiz jienv wuov zuov jienv oc, nziouv nyei zuov jienv. Liuz zueiz lauh deix, yietc mong daaih dorngx haiz juangv gorx. Juangv gorx mbuo zungv haiz oix zuqc zorqv mbuo nyei mbu'jorngx daaih qam jienv yaac haiz juangv. Juangv gorx mbuo haiz zaux ndingc gorx juangv gorx, nziex mbuo nyanc liuz ga'naaiv siou-siou aqv. Zorqv ga'naaiv daaih nyanc liuz haiz sin siou, sin fih hnangv nyei juangv nyei oc. Liuz naaiv yiem gorx yiem duqv gorngv aqv, hnamv siaaux, yiem taux ประมาณ about 9:30 daaih dorngx oc, 9 โมงครึ่ง daaih dorngx, 10 โมง daaih dorngx. Juangv hnamv siaaux zuov buatc nyungc daaih, zuov buatc nyungc gaengh jiex piatv norm mbong. Liuz mv zuov aqv. Hnangv hnangv daaih mv zuov, kouv haic naaiv. Njaengh naaiv mbuo nyei hobby hnangv, mbuo nyei sport hnangv. Mbuo buonv naaiv mbuo zoux muonh hnangv, zoux muonh nyei jauv mbuo nyei hobby hnangv. Liuz yangh jauv njiec daaih nzuonx siec ndiev, kungx jienv ndiev lutv njiec taux ndiev jauv aqv. Mv baac nyungc zingx mv zuqc jauv, mv zuqc lutv norm dorngx, aengx jiex go norm dorngx. Mbuo daaih hungx jienv nyutc mingh hungh. Hungx jienv nyutc mingh naaic, bun nyutc ziux zuqc mbuo, mbuo haiz siou nzengc oc, nzaaux nyutc siou nzengc oc. Hnangv nor, mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc fih hnangv nyei oc. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc namx nyei mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc kouv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc ndortv hnyouv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc maiv lamh kaux nyei mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei maengc namx. Maaih deix baav mbuo qiex jiez daaih fai ni oc? Maaih deix baav mbuo maaih qiex jiez jauv yiem mbuo maengc fai ni oc? Maaih deix baav maaih youx jauv mbuo maengc fai ni oc? Maaih deix baav ziangh hoc naaiv mbuo nyei maengc namx mingh. Hnangv mbuo nyei qiex jiez fai mbuo youx jauv oc, dongh maaih camv nyungc jauv oc, camv nyungc jauv zoux daaih bun mbuo torngv jienv mbuo, nqaeqv jienv mbuo, benx mouc torngv jienv mba'hnoi. Hnangv yie mingh zueiz jienv naaiv zuov njaengh naaiv, maaih ndiangx camv nyei oc, yiem jienv ndiangx-ga'ndiev torngv jienv nyungc. Yaac maaih mbong nqaeqv jienv torngv jienv nyungc, mv gaengh faaux mv gaengh taux, maaih juangv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc mbuo yiem haaix maaih norm ziangh hoc, mbuo buangh zuqc norm ziangh hoc naaiv, mbuo oix zuqc zorqv nqoi, biaux nqoi, simv nqoi, dongh haaix nyungc torngv jienv norm nyungc naaiv, torngv jienv Tin-Hungh nyei njang naaiv, dongh norm nyungc naaiv dongh ziux zuqc mbuo, haiz mbuo nyei maengc siouv nzengc, haiz mbuo kuh yiem nzengc naaiv oc, haiz siouv nzengc naaiv. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh deix jauv, mbuo zuqc remove zorqv nqoi nzengc mv deix, dongh mv deix zoux ndiangx fai, zoux ndiangx-normh fai, zoux mbong fai oc, zoux mouc fai, mv gunv zoux mv nyungc baac torngv zuqc mbuo naaiv, zoux bun mbuo juang naaiv. Mbuo zaah bun hnamv mangc gaax oc. Mangc gaax mv deix naaiv gengh tengx duqv mbuo fai mv tengx oc. Hnangv yie mingh juov nzaeqc naaiv, njaih naaic gengh สำคัญ haic fai oc, jienv haic fai, buonv mv duqv, mv duqv nyanc aqv, mbuo hnangv haaix nor fai oc. Naaiv mbuo nyei hobby hnangv. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, Dongh daaih jauv za'gengh jienv bun mbuo fai oc. Dongh haih zoux bun mbuo nyei namx yiem mbuo Tin-Hungh oc, namx yiem mbuo nyei maengc naaiv, zoux mbuo maaih discourage, maaih mbuo challenge yiem mbuo maengc oc, mbuo mangc gaax. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo dauh dauh mienh ih zanc zueiz jienv naaiv mienh, mbuo dauh dauh mienh dongh sienx Yesu mienh, mbuo dauh dauh mienh dongh benx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo maaih yietc nyungc yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo lingh wuonh, yiem jienv mbuo sienx fim gu'nyuoz. Mbuo maaih yietc nyungc gorngv nghim oc, Ziouv nyei nghim, Ziouv nyei oc, Ziouv nyei maengc. Mbuo dauh dauh maaih maengc naaiv, ninh biomv nyei maengc daaih bun mbuo, bieqc mbuo, mbuo ziangh jienv, mbuo se dangh maaih maengc daaih, mbuo se dangh maaih maengc caux ninh ziangh jienv oc. Wuiv oc, mbuo naaiv, mbuo dauh dauh maaih norm nghim, mbuo dauh dauh maaih norm oc, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ninh mv zeiz zeix mbuo daaih zueiz jienv naaic hmuangx nyei norm horngz. Ninh mv zeiz zeix mbuo daaih zueiz jienv norm dorngx, norm horngz fai norm mbaiv naaic, juangv nyei mba'hnoi cuotv jienv taux dorngx, dongh maaih ndiangx torngv jienv namx nyei bun mbuo zungv ndenv nzengc. Se mborqc mbuo haiz mbuo ziex norm mbungh nyatv zungv haiz mun nzengc wuov, mbuo mv zeiz Tin-Hungh mv zeiz zeix mbuo daaih nor. Tin-Hungh zeix mbuo dauh dauh daaih. Tin-Hungh zeix mbuo dauh dauh daaih bun mbuo, bun ninh yangh, bun ninh hnamv njiec yiem mbuo nyei maengc. Ninh zeix mbuo daaih bun mbuo hinc mbuo njang nyei, hnangv mbuo hinc njang yiem guaix, guaix lungh nor, hnangv haac, hnangv heix nor. Mbuo dauh dauh naaiv ninh zeix mbuo daaih oix bun mbuo hnangv heix nor mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc maaih njang nyei. Mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux nyei yiem mbuo nyei maengc. God created us to shine like a star, okay, to live above the sky, not on the ground, below the tree, under the tree oc. Ninh mv zeiz zeix mbuo daaih hnangv nor. Tin-Hungh mv zeiz zeix, ninh zeix bun mbuo daaih yiem longx nyei dorngx bun mbuo duqv longx oc. So hnangv naaiv nor mbuo zuqc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei njang hinc taux mbuo nyei maengc. Bun Tin-Hungh nyei njang hinc yiem mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo njang hinc cuotv daaih bun naaiv baamh gen mienh, hinc cuotv daaih bun mbuo nyei jiu-baang, hinc cuotv daaih bun mbuo hmuangv doic, hinc cuotv daaih bun mbuo muoz-doic, hinc cuotv daaih bun mbuo nyei hmuangv, mbuo nyei biauv zong mienh. We are to let God shine, God's light shine in us, so that we could illuminate those people that is around in our life. Mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei njang hinc yiem mbuo cuotv. Mbuo zuangx oc, mbuo zoux ndeic nyei mienh fai mbuo zuangx ndiangx fai zoux haaix nyungc mienh oc, mbuo zoux ga'naaiv gong, ga'naaiv gong mienh oc. Mbuo mangc gaax oc, maaih deix mbuo zoux huingx nyei mienh, mbuo goux, mbuo zuangx lai mienh, mbuo mingh hnyapv miev oc. Fai mbuo zuangx lai nyei ziangh hoc, mbuo mangc mbuo biangh-ngorh, mangc gaax mbuo ndiangx yiem haaix, mangc gaax mba'hnoi cuotv haaix bung, hnoi jauv haaix bung. Oc, mbuo mangc jienv gorngv mbuo mangc jienv ov naaic, deix mbuo zuangx dorngx naaic mv yaauc, biauv lamz haic haaix ndeic oc. Norm tree torngv zuqc sun mi'aqv oc, sunlight mi'aqv. Mbuo zuangx nyei ga'naaiv mv cuotv, mv longx, mv yaauc oc. Mbuo mangc ga'naaiv, mbuo simv jienv mbuo ging jienv dorngx zuangx. Mbuo bun mbuo zuangx nyei ga'naaiv nyanc gaengh zuangx. Mv gunv mbuo zuangx maeqc fai ni, zuangx haaix nyungc lai fai ni oc, mbuo zuangx daaih mbuo bun ninh duqv nzengc, ninh zipv nzengc ninh nyei mba'hnoi nyei qaqv yungz ninh, bun ninh haih hlo, haih ziangh biouv gitv, bun mbuo nyei lai haih hlo haih longx oc. Mbuo ginv jienv naaiv. Gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei maaih ndiangx lamz, mbuo zuangx zuqc, mbuo yiem, mbuo zuangx yiem, mbuo zoux ndeic nyei, zoux lauh zoux lauv naaic, mbuo duqv buangh maaih zungh baav ndiangx fai maaih zungh baav lai fai, ninh zuangx ninh cuotv daaih ninh mv gorngv dengv zaqc nyei hlo dongh biomv oc. Ninh maaih angle nyei, ninh ngau nyei mingh fai. Mbuo mangc gaax norm ndiangx ngau naaiv, mbuo mangc gaax oc, ninh ngau mingh ninh lorz ndiangx, ninh lorz ngau mingh lorz mba'hnoi nyei, lorz mba'hnoi daaih yungz nyei maengc. Maaih nda'haaix maaih nyungc ga'naaiv torngv zuqc mba'hnoi nyungc mingh. Ninh simv jienv ninh baeng baeng nyei wuingc wuingc jienv mingh lorz naaiv mba'hnoi, daaih duqv oc, yungz mba'hnoi daaih bun ninh hlo. Ninh se hnangv ngau jienv mingh oc. Mbuo nyei maengc, some in our life, okay, maaih nyungc baav, okay, maaih nyungc mbuo nyei maengc, there is something blocking that sun from us. It might be a friend, it might be a family, it might be a place that we shouldn't be, it might be a hobby that is blocking that sun that shine in our life, that's blocking that sun that make our life cold. Mbuo nyei maengc maaih norm ziangh hoc, mbuo nyei maengc maaih norm dorngx. Maaih deix baav mbuo nziaauc doic fai ni? Maaih deix baav mbuo hmuangv doic fai ni? Maaih deix baav mbuo mingh nyei dorngx fai ni? Fai mbuo zoux nyei mbuo oix nyei jauv fai ni? Baeng mbuo daaih torngv jienv mbuo, zoux naaiv ndiangx-normh hlo nyei torngv jienv mbuo, torngv jienv mbuo nyei mba'hnoi, Torngv nyei mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei njang bieqc taux mbuo nyei maengc. Maaih deix baav deix m'njangc doic naaiv longx, mbuo hiuv duqv ninh mbuo 10 hnyangx, 20 hnyangx. Maaih deix baav deix hiuv duqv ninh mbuo yietc seix, mbuo caux ninh mbuo hlo daaih, mbuo zungv buangv hungh suonx lengh 60 hnyangx aqv. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo ndongc naaiv lauh oc. Ninh mbuo longx nyei oc, mv baac ninh mbuo oix nyei jauv caux mbuo mv fih hnangv. Maaih deix baav mbuo mingh church, ninh mbuo baeng mbuo, baeng mbuo gorngv, Ov, mbuo mingh church naaic oc, ninh oix mingh naaiv, saa longc fai ni, oix mingh naaiv mingh ngaanh fai ni oc, oix mingh naaiv mingh nziaauc fai ni, baac mbiauz fai mingh zoux muonh nyei jauv, baac gengh jauv oc, ninh haih baeng zuqc mbuo. Wuov ninh mbuo zoux naaiv dorngc norm dorngc, weic zuqc ninh benx mbuo muoz-doic oc, benx mbuo nziaauc doic oc. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei hnyouv mv fih hnangv. Caux mbuo nyei mv fih hnangv. Are they bad? No oc. Mv baac mbuo zuqc mangc gaax, gorngv ninh mbuo mv deix mbuo nziaauc doic fai ni, mbuo nyei hmuangv doic fai ni, mbuo muoz-doic fai ni, ninh mbuo daaih nziaauc mbuo oc, daaih nziaauc mbuo gorngv, Ov, man, ninh mbuo daaih nziaauc mbuo, ninh mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh. Fai ninh mbuo daaih nziaauc mbuo, ninh mbuo zeiz sienx Tin-Hungh mienh nyei, ninh mbuo lauh lauh daaih nziaauc zuqc mbuo hnangv. Dongh norm hnoi naaiv yie dorh take norm day off, yie mv mingh church aqv. Yie dorh ninh mingh nziaauc, dorh mingh ndouv mbaac mbiauz, dorh mingh shopping, dorh mingh zoux ga'naaiv nyanc nyei biauv duqv, right? Naaiv ninh baeng zuqc mbuo mingh, baeng zuqc mbuo mingh dorh mbuo nyei zoux zuqc ninh mbuo longx nyei, mbuo muoz-doic longx nyei, ninh mbuo hnamv mbuo nyei oc. Mv baac mbuo zuqc baeng ninh mbuo daaih yiem njang nyei dorngx. Mbuo zuqc baeng ninh mbuo daaih, mv zeiz dorh ninh mbuo dorh zoux mbuo nyei njang-normh hlo torngv mbuo nyei njang oc. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc baeng ninh cuotv daaih yiem njang dorngx bun ninh mbuo fih hnangv nyei. Zeiz nyei ninh mbuo lauh lauh daaih nzunc, longx jiex mbuo nangc duqv ninh lauh daaih caux mbuo nziaauc nzunc, daaih nziaauc mbuo. Mbuo dorh jienv ninh mbuo daaih caux mbuo zoux leiz-baaix, dorh jienv mbuo daaih taux mbuo ceng Tin-Hungh, bun ninh mbuo maengc fih hnangv nyei, duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei ninh mbuo maengc oc. Fih hnangv nyei mbuo hobby haaix naaiv, bun orv, mbaac mbiauz, vacation, right, anything. Mbuo oix horpc nyei, mbuo oix nyei, mbuo zorqv naaiv maaih deix baav mbuo mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax. Mbuo dorh mv deix jauv daaih gunv mbuo nyei maengc fai oc, gunv taux mbuo maengc fai? Hnangv nor mbuo zuqc mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mangc gaax haaix nyungc zoux yietc norm njang-normh, haaix nyungc ga'naaiv block jienv mbuo, torngv mbuo nyei Tin-Hungh nyei njang, bun ninh nyei njang haih radiant, okay? Haih njang hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc take that step. We have to make that decision. Make that first step to move away, to remove that thing that will covering God's light in our life, okay? Mbuo zuqc cau norm za'bieqc, make norm decision, dapv norm singx-jai. Mbuo zuqc zorqv nqoi fai simv nqoi fai biaux nqoi fai dongh haaix nyungc dongh waac nqaeqv jienv Tin-Hungh nyei njang ziux mv taux mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv naaiv, mbuo nyei maengc namx naaiv, zueiz jienv norm horngz namx nyei mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zuqc simv nqoi, zorqv nqoi oc. Mbuo norm ziangh hoc mbuo nyei maengc, we need to be walking in God's presence all the time in our life, okay? Every step that we take, we should be walking toward God, looking, yearning for His presence in our life, okay? Mbuo norm ziangh hoc, mbuo nyei zaux-mbiec mbuo caaiv nyei, mbuo mingh nyei dorngx, mbuo hungx nyei dorngx, mbuo mauv oix mingh yiem mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien hnangv. Mbuo yangh jauv lorz mbuo Zaangc Diex hungx jienv ninh nyei bung mingh hnangv. Mbuo oix nitv fatv ninh hnangv yiem mbuo nyei maengc, okay? Maaih deix baav maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc naaiv busy gorngv, nyauv gorngv maaih ziangh hoc gaux yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc ziex nyungc baeng mbuo nyei maengc, okay? Bun mbuo haih leih go Tin-Hungh oc. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc, maaih mienh suppose zoux dorngc mbuo fai ni, maaih mienh gengh zoux dorngc mbuo fai ni oc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo muonc fai ni, maaih ziangh hoc mbuo hnamv tong fai ni oc. Mbuo mv haih guangc zuiz bun mienh fai ni, mbuo mv haih guangc zuiz bun mbuo ganh weic zuqc mbuo zoux dorngc fai ni oc. Tin-Hungh zungv guangc zuiz bun mbuo mi'aqv oc. Tin-Hungh zungv guangc zuiz bun mienh mi'aqv. Mv baac mbuo ganh mv haih guangc zuiz bun mbuo ganh, okay? Mbuo mv haih hingh jiex norm dorngx liuz mbuo maaih im, maaih bitterness oc, maaih anger daaih gunv jienv mbuo nyei maengc naaiv. Mv deix jauv naaiv zoux benx hlo haic, njang-normh, okay, daaih torngv nyei Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc namx mingh, okay, bun mbuo sienx fim namx mingh, okay, mbuo nyei maengc naaiv, okay. Hnangv nor naaiv mbuo nyei, okay, the sun might come up, okay, every day. It doesn't matter what season it is. You know that the sun will come up. But if the sun come out with unbitterness, unforgiveness, and anger covering in your life, controlling your life, basically the sun never come out in your life. Okay? You never receive that warmth, that sun in your life. Mv gunv norm hnoi, okay, mba'hnoi cuotv jienv, mv gunv yiem haaix norm oc, haaix norm hlaax, haaix norm hnyangx, mbuo daaih hiuv jienv ih hnoi mba'hnoi daaih cuotv nyei. Mv baac gorngv mbuo nyei maengc, okay, maaih im nyei jauv gunv jienv mbuo maengc, maaih youx nyei jauv gunv jienv mbuo maengc oc, maaih qiex jiez jauv gunv jienv mbuo nyei maengc, maaih nzorng jauv gunv jienv mbuo maengc, maaih oix mingh wuov naaiv jauv gunv jienv mbuo maengc, Maaih mbuo a'nziaauc doic mbuo muoz-doic gauh jienv gunv jienv mbuo nyei maengc. Hnangv norm mv gunv mba'hnoi dongh norm, norm hnoi, ndorm-ndorm, ndorm-ndorm mba'hnoi cuotv jienv, mv baac mv deix jauv torngv jienv mbuo, gaeqv jienv oc, mba'hnoi, mba'hnoi nyei nyutc, mba'hnoi nyei njang, ziux mv taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc yietc liuz yiem jienv norm horngz, nangx yiem norm horngz. Sometimes we face so much discouragement, right? So much challenge in our life. We cannot even see God in our life, right? Maaih ziangh hoc mbuo muangx zuqc nyei, okay, nzauh nyei jauv, buangh zuqc kouv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc ga'naanh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, okay, buangh zuqc ndortv hnyouv nyei jauv yiem mbuo maengc, buangh zuqc hnyouv namx nyei jauv yiem mbuo maengc, mbuo zungv mv buatc Tin-Hungh nyei haaix. Haaix jauv Tin-Hungh leih go gau yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nyei haaix mi'aqv oc. Dongh ziangh hoc mbuo zungv namx gau yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zungv qiemx gau Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaiv. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc naaiv jauv, mbuo zungv ndortv hnyouv taux mbuo Zaangc Diex, ndortv hnyouv taux mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, okay. Weic zuqc all we could see is our problem, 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 okay. One problem goes, one problem come. Maybe one problem goes, three problem come, right? Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei kungx buatc haaix zanc yaac buatc ปัญหา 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 yiem mbuo nyei maengc. Ndortv hnyouv, ndortv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Hnyouv namx, hnyouv namx yiem mbuo nyei maengc hnangv. Yietc nyungc mingh, yietc nyungc daaih. Maaih deix mv zeiz gorngv yietc nyungc mingh, buo nyungc daaih oc. Mbuo yiem mbuo nyei maengc, okay, haaix zanc mv dingh hitv nyei daaih yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zungv maiv ziangh hoc hitv kuonx, maiv ziangh hoc tauv qiex, haiz mbuo nyei maengc haiz maiv qaqv gorngv. We feel so tired, right? We can't even have time to take a breath, relax in our life, okay? All the problem or all the ปัญหา, mbuo nyei maengc naaiv always mbuo face kungx maaih ปัญหา yiem mbuo maengc. Mv gunv mbuo hnamv mangc gaax mbuo lunx nyei ziangh hoc, fu'jueiv ziangh hoc, mbuo hoz jienv daaih, mbuo gorngv, o, mbuo hoz daaih, mbuo gox deix, ปัญหา zoqc deix, the problem is still there. Mbuo gox deix mbuo benx domh mienh, ปัญหา zoqc deix, problem is still there. Gorngv mbuo maaih zingh nyeic oc, maaih Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo deix, mbuo duqv buatc, mbuo buatc fun deix, mbuo gorngv mbuo zoux ong zoux guoqv, mbuo maiv ปัญหา, we still have that problem in our life, right? Problems always, always coming into our life, okay? But we do not let that problem, okay, to cover the light, the love of our Lord Jesus Christ to our life, okay? Mbuo maiv dungx bun deix ปัญหา torngv zuqc mbuo nyei, gaeqv zuqc mbuo nyei hnamv nyei mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu bun mbuo daaih oc. Hnangv nor, instead of removing the, hnangv nor naaiv mbuo zuqc norm ziangh hoc, mbuo zuqc zorqv nqoi deix ปัญหา yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo zuqc zorqv nqoi dongh nyungc-nyungc gaeqv jienv mbuo, torngv jienv Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Dongh zoux bun mbuo oix zueiz jienv norm horngz namx gorx oc, mbuo nyei maengc juangv gorx naaiv oc, juangv gorx naaiv. Mbuo zuqc make norm decision, okay, mv zeiz. Hnangv yie make norm decision nyei guoqv nor naaiv, mv daaih njiec mv สำคัญ jiex. I have another day, okay? It doesn't rain, it doesn't matter oc. Yie buonv duqv njiec daaih maaih mv jienv mv สำคัญ jiex oc. Juangv nyei maaih taux norm hnoi, maaih gaax norm hnoi nyei yie mingh saauv lomc nyei, okay? Yie daaih make decision, yie make, yie step out daaih, okay? Yie mv zueiz jienv norm horngz naaic zuov aqv. Yie mv zueiz jienv norm horngz naaic ndenx-ndenx nyei zuov naaic, juangv gorx naaic, yie mv zueiz jienv naaic zuov, okay? Yie make norm decision yie njiec daaih, diex norm hnoi yie daaih mingh zuov oc. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc make norm decision, okay? The thing in our life that, okay, that hinder us, okay? Mangc gaax haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, okay? Zoux bun mbuo fai, baeng mbuo fai oc, torngv Tin-Hungh nyei hnamv fai, nqaeqv mbuo mingh, mv oix mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien fai, mbuo make norm decision, step away, okay? Step away, remove them, okay, from our life. Liuz mbuo se haih mingh Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc se haih duqv zipv Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc se haih maaih siouv daaih oc, kuh yiem daaih. Hnangv mbuo yie cuotv yie maaih nyungc yie ziux zuqc mbuo juangv ziangh hoc, siouv ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc gaax naaiv duqv nyungc nyei ziangh hoc naaiv, mbuo zanc naaiv mbuo yuoqv ziangh hoc, yuoqv gorngv, mbuo zuov mv duqv nyungc taux, zuov mv duqv ngorc taux, daaih maaih duqv nyungc juangv njiec mbuo oc, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei biauv naaiv. Mv baac za'gengh mbuo gorngv taux duqv nyungc nyei ziangh hoc naaiv, yie mbuo haiz nyungc duqv nyungc camv nor naaiv, mbuo zuov mv duqv mba'hnoi cuotv. Duqv mba'hnoi yie cuotv naaiv, mbuo haiz duqv haiz siouv nzengc oc. Gorngv mbuo yiem jienv biauv ninh zungv ziux mv zuqc mbuo, mv baac mbuo mangc ka'ndau, dongh haaix nor duqv gorngv mbiungc daaih buatc mouc yietv nqoi, mba'hnoi yietv ziux njiec buatc njang nyei naaic, mbuo zungv haiz siouv nzengc. Mbuo zuqc mingh hnangv nor, mbuo nyei maengc zuqc hnangv nor. Mbuo zuqc mingh lorz norm njang siouv nyei mbuo nyei maengc. Naaiv gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih ziangh hoc, we can't even lift our head up and look at the sky and see where the sun is shining, because we face so much discouragement in our life, because we have so much hurt in our heart, because we have so much, okay, challenge in our life that we face in our life, in our family. We can't even look up in the sky and see when the sun's shining. Maaih deix baav maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc ndortv hnyouv oc, mbuo buangh zuqc hnyouv mun oc, mbuo buangh zuqc maiv lamh kaux oc, mbuo buangh zuqc ndoqc oc, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo cauv cau mbuo nyei hmien mv jiex, mbuo zungv mv buatc, mangc mv buatc oc, Tin-Hungh yiem haaix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zungv mangc mv buatc jiu-baang yiem mbuo nyei maengc yiem norm dorngx, mbuo zungv mingh mv taux naaic ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc deix jauv, baeng zuqc mbuo, torngv zuqc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Maiv dungx, we cannot allow it to be a part in our life, okay? Mbuo maiv dungx bun mv deix jauv haih ziangh haih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei singx lingh haih gunv taux mbuo, okay? We have got to remove all the fear, discouragement, and the challenges, the hatreds, the bitterness, and anger in our life. Okay? We have to move every single part of it that is covering our life. Yiem mbuo maengc, mbuo nor ziangh hoc, mbuo maiv dungx bun deix jauv, qiex jiez nyei jauv, namx nyei jauv, maiv lamh kaux nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zorqv nqoi, puotv nqoi, gaatv nqoi, suiv nqoi, baeng nqoi oc, yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx bun mv deix jauv gunv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zorqv nqoi, puotv nqoi. Mbuo zuqc zorqv ziangh hoc daaih caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv fai ni? Dongh mbuo jiez sin ziangh hoc fai ni? Fai lungh muonz zanc hmuangx nyei ziangh hoc fai ni? Hmuangx nziemx nyei ziangh hoc fai ni? Fai mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc fai ni? Mbuo zuqc zorqv ziangh hoc daaih caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc caux mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu jiu tong. Mbuo zuqc caux ninh gorngv waac, oix zuqc muangx ninh gorngv nyei waac njaaux taux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh laengz zueiz jienv ndau muangx mbuo gorngv mbuo nyei ปัญหา, muangx mbuo gorngv mbuo nyei qiemx zuqc nyei, muangx mbuo gorngv mbuo laengz zingh ninh nyei oc. Ninh laengz zueiz jienv ndau yiem nza'hmien caux mbuo gorngv. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, that we are able to have a relationship with Him. How, if we are unable to thank God, then we are not having a relationship with Him, okay? Hnangv gorngv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih laengz zingh Tin-Hungh, yietc gunv ndongc haaix faix ndongc haaix hlo, mbuo mv haih gorngv, O, ih ndorm jiex daaih Ziouv, yie laengz zingh meih oc, because of this, weic zuqc naaiv. Gorngv mbuo mv haih ziouc laengz zingh Tin-Hungh aqv, fai mbuo mv haih yietc joux, O Ziouv, yie tov meih tengx yie ih zanc norm ziangh hoc weic naaiv weic naaiv oc, weic nzauh fai ni, weic gamh qiex jiez fai ni, weic maiv gorngv zoux fai ni, nza'heix nyanc hopv nyei jauv fai ni, hmuangx doic mbuo baengc fai ni oc. Mbuo mv maaih ziangh hoc fai mbuo mv duqv gorngv mbuox Tin-Hungh, tov daaih tengx mbuo, fai mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor, bottom line, you do not have a personal relationship with your God, Lord and Savior Jesus Christ. Gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc mbuo laengz zingh taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv maaih ziangh hoc tov Tin-Hungh tengx taux yiem mbuo maengc, mbuo mv maaih jiu tong caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv duqv yiem ninh nza'hmien. Mbuo hnangv nor haih maaih gorngv mbuo maaih relationship caux mbuo Ziouv Tin-Hungh yiem ninh nza'hmien. Se gorngv meih siang mv maaih deix ziangh hoc naaic, meih daaih mv zorqv ziangh hoc cuotv daaih doqc Ging-Sou, muangx ninh njaaux meih. Meih mv maaih ziangh hoc zorqv ziangh hoc daaih doqc Ging-Sou, mangc gaax ninh eix. Meih mv zorqv ziangh hoc cuotv daaih gueic jienv yiem nza'hmien, laengz zingh ninh tengx taux meih, laengz zingh ninh tengx taux meih gamh nziex nyei jauv yiem meih maengc. Meih mv maaih ziangh hoc, meih zorqv ziangh hoc daaih taux gueic jienv daux gaux tov ninh tengx duqv meih qiemx nyei oc. Gorngv meih mv maaih ziangh hoc mv deix naaiv, meih daaih mv maaih relationship caux ninh. Meih mv zorqv ziangh hoc. Mbuo ziangh hoc naaic mbuo busy nyei, mbuo maengc naaic gengh busy nyei, busy maaih ziangh hoc gengh nyauv haic yiem mbuo maengc. Mv baac mbuo zuqc jiez sin make that decision, wake up 10 minutes earlier every day, okay, to spend that 10 minute time to read the Bible, to pray to God, to talk to God, to have that personal relationship with Him, okay? If you can't do that, wait till after you finish everything, eat dinner, ready to go to bed, or take that time, that 10 minute time. Thank God for the day. Thank God for the food. Thank God for the job. Thank God for your family, your grandkids. Meih zorqv ziangh hoc daaih. Sometimes mbuo mangc oc, mbuo zuqc zorqv, maiv ziangh hoc ni, mbuo zorqv ziangh hoc 10 lai ti sin nziouv deix maah. Mbuo zorqv 10 lai ti daaih, mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac maah. Mbuo qiemx zuqc ih hnoi mingh nyei jauv, ih hnoi mingh zoux nyei gong, tov ninh tengx mbuo maah, tov ninh ceix fuqv mbuo maah. Fai mbuo maiv ziangh hoc, mbuo zuov taux mbuo nyanc hnaangx, nyanc hnaangx mbuo buoz njormh, before mbuo buoz njormh ziangh hoc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh maah. Ninh bun mbuo maaih gong zoux, bun mbuo maaih biauv yiem, bun mbuo maaih norm ziangh hoc buoz oc. Bun mbuo maaih hnaangx nyanc, bun mbuo maaih gong zoux naaiv, mbuo laengz zingh ninh maah. Mbuo mangc gaax maaih ziangh hoc naaiv, mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc ih zanc naaiv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei maengc, goux mbuo maengc longx gau. Mbuo maaih mbuo nyei maengc zungv Nyanc hnaangx ziangh hoc meih mbuo nanv jienv mbuo nyei phone mangc mbuo nyei Facebook, mangc mbuo nyei hnyouv social media oc. Now, instead of looking into a social media at this time, okay, nor ziangh hoc naaiv, why don't you start turn that, download your Bible app, okay? Read your Bible. Thank God in your heart. Spend that time. Instead of gorngv mbuo mangc mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc mbuo call mbuo nyei phone mangc, mangc mbuo Facebook fai ni, mangc haaix nyungc fai ni, mangc kaax fai ni. Duqv ziangh hoc mbuo zorqv mbuo nyei Ging-Sou download yiem mbuo phone, mbuo doqc Ging-Sou mangc, okay? Every day maaih, mbuo download naaiv, janx fungx jienv every day maaih bun nor devotion nyei scripture bun mbuo, fai encouragement scripture bun mbuo, mbuo doqc naaiv maaih. Just one scripture, maybe two scripture. You just spend that time read it, and thank God for it, okay? Mbuo mangc nor scripture mbuo doqc i ziex yiemc Ging-Sou hnangv, i ziex zaang Ging-Sou hnangv. Okay? Mbuo zorqv nor ziangh hoc naaiv hnamv nyei, mbuo doqc naaiv oc, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong ziangh hoc naaiv, tengx duqv mbuo nyei maengc. Tengx duqv mbuo nyei maengc haih zorqv nqoi mv deix mbuonx nyei torngv jienv njang yiem mbuo nyei maengc naaiv, torngv jienv mba'hnoi yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo haih zorqv nqoi mv deix ndiangx-normh hlo naaiv torngv jienv mbuo maengc, bun mbuo maengc haih nangc. Okay? We have allowed the cloud cover our life, right? We are sitting in that cold alley. Burst out, okay, and let God shine on us, okay? Mbuo bun mv deix oc, mv deix mouc, mv deix mbuonx, daaih gunv jienv mbuo nyei maengc, torngv jienv mbuo maengc lorqc. Mbuo duqv zueiz jienv norm alley, norm horngz, namx nyei norm horngz naaiv, bun mbuo nyei maengc namx, bun mbuo nyei hnyouv namx, bun mbuo sienx fim namx, bun mbuo hmuangv doic namx, bun mbuo muoz-doic namx norm alley naaiv lauh. Mbuo zuqc burst out daaih, okay? Mbuo zuqc baetv cuotv daaih, borngz cuotv daaih, yangh jauv, make that step, okay? Step out of that, okay, cold. Cau zaux bieqc cuotv daaih, yangh jauv cuotv dongh norm juangv norm horngz naaiv, bun Tin-Hungh nyei mba'hnoi, Tin-Hungh nyei njang ziux daaih yiem mbuo nyei maengc, bun maengc mbuo hnyouv yiem nzengc, bun maengc mbuo yiem nzengc oc, yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh ih hnoi mbuo mangc gaax mbuo nyei soul food oc. Mbuo nyei